Пірдең полар ӱс иретті Хан Сарачы читірді. Ӱс иретті ізіп алған азыр пастығ Чилбіген тоғыс полған Хара Хаттың тынарын алты чирдең ӱзе сапты. Анаң арғызын Чилбіген хазандағы арағыларын хыйын тартып ізібісчӧр. Хан Сарачының, тізең, иретін алтын столның кистінде харағы аразы харысча, хулағы аразы хуласча, кӱмӱс тӱктіг кӱрең аттығ кӱмӱс тик алып ізібісче. Азыр пастығ Чилбіген пілер полза, ат чахсылар марығға парып, алты хонған полтырлар. Тасхар сығып кӧрер полза, ат палғаҷаң алтын сарчында сарығ мӱстіг хара тазынаң ах сар атлығ халтырлар. Чӱгӱр парып, Чилбіген чібек тінерін систе тартып, изерлерін алыбызып, азыр хамҷызын кӧдір киліп, чоохтан киліп сапты. Мин сапхан ит ачи чир алтын читі крести, чир ӱстӱн алты крести чӧріп, тигір ызығы алтын табырғанын тудып, айланмаан даа иртпезін. Аттар чӱгӱрігін кӧрерге читі пастығ Чилбігенні туттылар. Адаң-мынаң полбазын, Хан Сарачы хости одырған кӱмӱс тикті аялап кил тарсылатты. Кӱмӱс тик алып кізі кізі пасчаң кірліг полға пар тӱсті, айлан киліп, сынап сапханың полды ба, алай ойнап сапханың полды ба, Хан Сарачы, тіп чоохтанды. Ойнап сапхан сабызыма ойда тӧңере айлан чӧрзең, сынап сап салзам, сын сӧӧгің хайдаң сыдап халҷаң, тіп чоохтанды Хан Сарачы. Анаң арғызын пазох алтын столға одырып, ас-тамахты чіділер. Аттар чӱгӱрізін кӧрерге тутхан читі пастығ Чилбігенге ит тазыҷаң полтырлар. Идін тооза чібіссе, паза харағы читпеҷең полтыр. Амды читі пастығ Чилбіген хысхырча. Ирте парған аттар чир алтын читі крести чӧріп, кӱнніг чирге сыхтылар. Соонда парған сарығ мӱстіг хара тазынаң ах сар ат оларның ай соонҷа сыхтылар. Тик табыранҷа ит ағылыңар. Харағым читпин парды. Ит тазыҷаң тастары ит апарып пиргеннерінде, пазох хысхыр киліп чоохтанча. Орай, соонда парған хара тазынаң ах сар ат ирте парған кӱмӱс тӱктіг кӱрең атха парып хостандылар. Тик табырах ит ағылыңар. Харағым читпин парды. Аны истіп, тас кізілер ит апарып пиргенде, пазох хысхыр киліп чоохтанча. Чазырып чаппинчам, хара тазынаң ах сар ат кӱмӱс тӱктіг кӱрең аттаң азыра чӱгӱрділер. Хара тазын ах сар аттаң чарым кӧгісче алынҷа парча. Ол чооғы иртері хайы полған арғалығдаң азыра сарығ мӱстіг хара тазынаң ах сар ат теп ойлап астылар. Тудып алған тигір ызығы алтын табырғаны ах сар ат харығына кире тартынтыр. Чит киліп, сарығ салғанның холына кире пырғырай пирді. Мыны кӧріп, кӱмӱс тик чоохтанды. Ады асхан кізі хат алҷа, ады халған кӱмӱс тик хат албаҷаң нимезі полҷаң. Оң холын кӧдір киліп, Хан Сарачыны сап иртті. Ир артығы Хан Сарачы аңдарыл чадып, чир таянып турды. Анаң ар чаға пастаң хабыстылар, чалбах пилдең тудыстылар. Иптеп чахсы тудыс полбин, пір-ікі кӱнге читтілер. Ікі кӱннің пазында иттең чабал ипти тудыстылар, чағдаң чабал чапсыра тудыстылар. Торбах синҷе тастарны тобырха пастылар, хазыр синҷе тастарны хазың пурунҷа хайлахтаттылар. Читі кӱнге толғастылар, чирге тасха тӱспеділер. Тоғыс кӱнге толғастылар, тобырах тасха тӱспеділер. Тоғыс кӱннің пазында кӱмӱс тик алыбын ас тудынды, аянаң чирні кӧп таянды. Кӱлӱгін ас тудынды, кӱлӱк чирге кӧп таянды. Хабырға сӧӧгін хази туттырды, орха сӧӧгін ори туттырды. Адаң-мынаң полбазын Хан Сарачы хара чирні тудындырбин, табылғат пазын хабындырбин, холға тутхан алыбын тӧс чоғар тӧстептір. Анаң айландыр кил сапханда, арға мойнын алты чирдең, ас пилін читі чирдең ӱзе сап тастады. Алып тастап айлан пазарда, тигір тӱбі тик солады. Чир арғазы ӱзӱлгенҷе пілдірді. Ас чағының азып ӧлді бе, аймах пасхазы иртіп ӧлді бе тіп, харах азып кӧргенде, Хан Сарачы азыр пастығ Чилбіген читі хырлығ чалаас алыпты тастап, тоғыс хырлығ чалаас алыптың холына кіргенін кӧр тапты. Іди кӧрер хайы полған азыр пастығ Чилбіген астынып чоохтан чӧр. Ир артығы Хан Сарачы алҷаң хызын алып алып, тик табыранҷа 90 хырлығ хара хат усхунғанҷа нанып одыр. Илебесте хара хат усхунғанҷа апар полбазаң, ада чирі айын халар, ине чирі ээн халар. Позырның холына кірбедім, позыбыстың холына кірдім. Аны истіп, Хан Сарачы Ах Пайзаңа кире ойлады. Усупчатхан тоғыс хырлығ хара хат киріліп, чазылып усхунча, ікі харағын азып чоохтанча. Часты пірге пазылғанымны, часты миннең хонҷамны пу чирде бе, ол чирде бе кӧрчеткенім полҷаң ма? Хара чирнің алтын читі крести мин ибіріп, хара чирнің ӱстӱн алты крести чӧріп, пу чирге килерің піліп, мында киліп озаным полған. Сынап кӧрче ме, чой кӧрче ме тіп, чӱгӱр парып, Хан Сарачыны харыстырарға пирбеен, ахсын тартып охсаныбысты. Э, татай, кӱлнің пағазы, кӱлнің нирзейі, алып позыма кӱл чӧрзең тіп, оң холын кӧдір киліп, аялып кил сапханда, 90 хырлығ хара хаттың нах пазы харалбиндыр, хара хырина суғ чыылбиндыр. Алып хонҷам Хан Сарачым, аялап таа сап чӧрзе, ал хонҷыхтың ноо кирегі, иптеп хонҷаң Хан Сарачым, айландырып таа сап чӧрзе, ил аймахтың ноо кирегі полҷаң, піс ікӧлең пір поларбыс тіпче. Хан Сарачының ачии кіріп, сапхан ӱстӱне сап, анаң айланып, чаға пастаң харбастылар. Чалбах пилдең тудыстылар. Пір айланза пір хадыл, ікі айланза ікі хадыл, чир арғазын ӱзе пазып, читі там чир алтына тӱстілер. Анаң андар читі там чир алты сыдаспин, тоғыс там чир алтына, 90 хырлығ хара хаттың чир-суына парып тӱстілер. Іди полған туста арғалығдаң азыра хара тар тон кис салған хара алып улуғ сарынды улуғ кӧгедек киліпче. Улуғ полған адаңның, хара хусхунның пабазы Ахан апсахты пу чирде ӧдіргебіс, ада палазы Хан Сарачыны мындох ӧдірербіс тіп, алып кӱлӱк Хан Сарачыны кистінең киліп харбады. Анзы иртері хай полған, хара талайны хастады, сағалға ла пастыр парған алып кізі улуғ сарынды улуғ кӧгедек киліпче. Парған чиріңе пағ полам, ар чобағны кӧргеніңде, килген чолыңа киндір полам. Илбек кӱзің ирткен туста, чир ээзі Чик Тас мин полҷаңмын тіп чапсынды. Алып тӧреен Хан Сарачы алыбын ас тудын чӧр, аянаң чирні кӧп таян чӧр. Кӱлӱгін ас тудынды, кӱлӱк чирні кӧп таянды. Іди чӧрген тузында арғалығдаң азыра хурчу туйғахтығ, хула аттығ Хурулдай Мирген чӱгӱртті. Хамын хамнап тур, сарынын сарнап тур. Адаң полған Алтын Сарачы алып позымны ӧдірзе дее, ӧлер минің тыным позымда чох полып халғам. Алтын Сарачының палазына пағ киндір мин полам. Килі пӧк хамҷы сабынаң ибіре чӧріп, сасхылап чӧрче. Чара тартып тастабызарға, чарны сӧӧгі пиктең артысчалар. Ӱзе тартып тастабызарға, пилі сӧӧгі пиктең артысчалар. Іди чӧрген тузында хатығ тебістіг ат ойлазы пілдірді. Арғалығдаң азыра сарығ мӱстіг хара тазын азыра ойлады. Мал ӱнінең кістеді, кізі ӱнінең чоохтанды. Ада чирі айын халча, ине чирі ээн халча. Ээм кӱлӱм азыр пастығ Чилбігенні хуяғы полып хуйып тастап килбедім, чиксен полып чиксіп тастап килбедім. Позырның холына кірбеен, позыбыстың холына кірген. Арға кӱзің арғаңа тартып, алын кӱзің алныңа тартып, тудыс кӧрдек Хан Сарачы тіп, арғалығдаң азыра сарығ мӱзі айға, кӱнге палыңнап чӧрібісті. Мыны кӧріп, Хан Сарачы сала пасхан азағын хатап пиктеп ол пасты. Сала тутхан холын хатап пиктеп ол тутты. Оң холын сығара тулғап, пастап килген хара тар туннығ алыптығ арға мойнын алты чирдең, ас пилін читі чирдең ӱзе сапты.